na alituagiza tuwapende hawa wenzetu tulio nao, kwani agacha ereko bogoria no bororo bonge Yesu anyorete kabi bogorie bibe byane tobairi baga tasikia maombi, maadui watashindwa milele. Walipozunguka kutazeka poromoka. Chuki imejaa moyoni, hatuna utu kwa wenzetu. Tudumishe upendo wa Mungu. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Sasa yapo mambo matatu yanayodumu: imani, tumaini na upendo. Kolitwarenge keroto gendrete no gotera kolitwarenge kwariga ni mangere cha chikwaya ase tore nyoka ngaso gotera ase ribageriga likeigo nye barororo nao nyembayo no gotoko minyoka sande Epuka hukumu ya ulimi wako. Ulimi safi mti wa uzima. Epuka maneno yasiyokufaa, chunguza yanayotoka. Masanse asenge tunwa 63. Masanse asenge tunwa masase arenyancha akobara evirubo asopo risiobuya korene bora bora buromo yone ime omabariana ore
bora bumboreo au masase au maimoino ayare o moyone Yesu kaure au mona intwe na masase enkoro wairi baga Asubuhi na mapema wanawake wale walifika kaburini, wakastaajabu, kwani jiwe lile limekwisha vingirishwa. Hayumo kaburini, kaburi liko wazi, amefufuka Bwana, kaburi liko wazi. Asubuhi na mapema wanawake wale walifika kaburini, wakastaajabu, kwani jiwe lile limekwisha vingirishwa. Hayumo kaburini, kaburi liko wazi, amefufuka Bwana, kaburi liko wazi. Kwa nini mnamtafuta yule aliye hai kwa wafu? Alisema atafufuka, na ni hakika amefufuka. Amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Kwa nini mnamtafuta yule aliye hai kwa wafu? Alisema atafufuka, na ni hakika amefufuka. Amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Ameyashinda mauti, Bwana Mungu kweli, yeye ni muweza yote. Nguvu zake Bwana kweli zimedhihirika kwa watu wote, walio katika tumaini lake watamwona ajapo kwa utukufu wake. Ahadi ya kweli. Ameyashinda mauti, Bwana Mungu kweli, yeye ni muweza yote. Nguvu zake Bwana kweli zimedhihirika kwa watu wote, walio katika tumaini lake watamwona ajapo kwa utukufu wake. Ahadi ya kweli. Kwa nini mnamtafuta yule aliye hai kwa wafu? Alisema atafufuka, na ni hakika amefufuka. Amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Kwa nini mnamtafuta yule aliye hai kwa wafu? Namiobo Alisema teremuka na hiyo chorus wakati ambapo wanaendelea kuimba. Amefufuka, amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Kwa nini mnamtafuta yule aliye hai kwa wafu? Alisema atafufuka, na ni hakika amefufuka. Amekwisha tangulia Galilaya,
Yesu yu hai, tushangilie. Amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Kwa nini mnamtafuta yule aliye hai kwa wafu? Alisema atafufuka, na ni hakika amefufuka. Amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Amekwisha tangulia Galilaya, Yesu yu hai, tushangilie. Amen. Buya mono asagotera okuya kero tugwaria ni nyamiobo neretwe ogotera goku mubako monene. Kawako nyakwero berigo Mudikonesi Winifrida Birongo, Mudikonesi Happiness Masese, Mudikonesi Florence Kebabe batire gucheka ni Samaria asiteka nkeigo. Mudikonesi abuna asomire togenda guchiruguraria asiteka nkeigo kero gotera gukonya kubikwa. Kanesi wa ati pastor uchi kanisa rogo asobwang. Yatutenga nawe Bwana. Kwani tunapenda mambo ya dunia na kuzisahau fadhili, twasisahau fadhili zako. Bwana twakuomba uturehemu. Matendo yetu yatutenga nawe Bwana. Sisahau fadhili, twasisahau fadhili zako. Dunia imechafuka. Uovu umeizidi. Dunia imechafuka. Uovu umeizidi. Watu wauana kwa hila na chuki. Dhiki imetupata, hatuna pa kuenda. Tukimbilie wapi palipo amani tupande? Tukimbilie Yesu wetu, tutapata amani. Watu wauana kwa hila na chuki. Dhiki imetupata, hatuna pa kuenda. Tukimbilie wapi palipo amani tupande? Tukimbilie Yesu wetu, tutapata amani. Bwana tunajua
tumshinde shetani. Bwana tunajua unayo huruma nyingi, unayo huruma nyingi isiyo na mwisho. Mwovu katusonga na kutushauri, tupeni silaha tumpige, tumshinde shetani. Dunia imechafuka, uovu umeizidi. Dunia imechafuka, uovu umeizidi. Watu wauana kwa hila na chuki, dhiki imetupata, hatuna pa kuenda. Tukimbilia wapi palipo amani tupande, tukimbilie Yesu wetu tutapata amani. Watu wauana kwa hila na chuki, dhiki imetupata, hatuna pa kuenda. Tukimbilia wapi palipo amani tupande, tukimbilie Yesu wetu tutapata amani. Dunia imechafuka, uovu umeizidi. Dunia imechafuka, uovu umeizidi. Watu wauana kwa hila na chuki, dhiki imetupata, hatuna pa kuenda. Tukimbilia wapi palipo amani tupande, tukimbilie Yesu wetu tutapata amani. Gamba kwanie kanisa wa kire buya. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Enyigwe tanya mwa itania makonda. Happy Sabbath. Happy day. Mwanene no muyama tukonsio twanchire. Gotorenda sama tukonsio goikari tukori arero. Toko warigani aiga asekero gokia bonene bwa Nyasaye sedi tukori arero. Tunawakaribisha wote ambao mmefika, mjisikie kwamba mko huru miguuni pa Yesu katika siku ya leo ya Sabato. Mungu atujalie venye ametujalia tangu tuingie hapa kwa kumwabudu. Kwa hivyo tunawakaribisha wote katika ibada ya siku ya leo. Tukubarika ni mwenzi Nyasaye umuya otorendire asama tukamange goikari tukoria rero. Rero nabona tanga asali mambinga leo ni siku ya furaha. Ndio siku zingine zote za Sabato ni za furaha, lakini leo pia tunataka kutangaza kusema kwamba ni siku ya furaha mno, kwa kuwa ni kukumbuka mahali kanisa letu la wa Sabato limetoka katika miaka mingi. Sio miaka mingi sana, imeorodhesiwa kwamba imekuwa miaka 150 tangu kanisa hili liingie katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo leo hii tumekuja pamoja kama district. Lengo letu kubwa ni kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa makuu ambayo amefanya. Najua kwamba katika hiyo miaka wengi hawakuwa ama tukaa yonsi pi njiri yare gocha kwenye ntora iborua abantu bonsi ninza kobori bono no nyino yorenge tendere toranyora mataratari abarenge tendere baikira
igo monene no muya otwancheire otwareganiri na intukomera na moneri ngarare Nyasaye asa matuka yonse pi wetera ase omoroberio bwe sabato buna Nyasaye omonyene anchire koroberia kana ari kwira chinga kechi kobarega ni mwensi abuto ikira iga ase ogosasima kweli tukoria rero nabona koboria erinde tomanye ngaki twacha korwa asikanisa cheito nare koboria erinde tomanye ngaki twachire korwa asikanisa cheito ago chakere kanisa yeto ya Nyamiobo mbarenga bacha rero ase sere ya rero ne sabata sogosasima kanisa ya Nyamiobo na barorira baria mbuyamono sana monna baseni aiko reri bageri ga ngare kali mulicho ito Isaac atokwani buyamono nabona ariko bonaenda abari abosibori barayiga nabaraba bogoria magoko igoroige kanisa yito yari abosibori abaria buyamono sana mulisho ito kebabe atokwani buyamono bari ake karamo korukwa abana beruotie igora italia mangana maya intuna abana beruoti intwe na abana beruoti ya igoro intwe na abana beruoti tera sorogendo yeso no aye tobwate ange tera sorogendo mbuyamona balisi baitaso kotokwania ekanisa yetu ya Mangere mokinga magoko igoroge kanisa yetu ya Mangere mbuyamona sana karibu sana abana ko bageri molisho ito ben agarato kwani mbuyamona sana akarato ko tebe kanisa yetu ya Mangere baka Great Hope no ya ko imukia magoko igoragwe erindo molisho ito peni atokwania tikana ndengirore kanisa yetu ya Mangere bons baka Great Hope ere imemo kinga magoko igorege mbuyamona sana nabona ariko teba ngase sabaskuru ya ito ya Great Hope asere na inu mukia magoko igoro bon mukia magoko igoro iga mbuyamona molisha laban tokwani mbuyamona karibu asinga nje ayo nabo nariko teba ntoni na pasto ito naba monaintu na ara monaintu antogandra asinga nchiko sasima karatora ase okobwatera no okwo gana ariko irari bageriga erinde tosabe taso asinga nje matangazo abagani bara asegatie ito twabariganire mwensi mweigwenka asogo sasima Nyasaye ito aseri tukoria rero ngo sabatore mochenta atanya sae mbiyamona asinga nche obuya bwao kwabera 9 ko karero asa matukons aseri tukoria rero sabata asinga nche ko nyore meremo ya emiya watokorera soko toretere ngana ya ogo ikaiga keoreri ye district yetu ya Mangere toko bakambu ya mona karatora igwa mangana yo kubwaterana twasabira ngo bamona into aseritere Yesu Kristo twasabina kwegena mambia aba response we district timbaba iga Mangere mambia aba response we district yetu mbaba iga Mangere ne kikera abeo visitation era base kanisa ya ito ya Mangere visitation neba iga ya balisi baito we district yengima era baiga ase kanisa ya ito ya Mangere nabo igo bara aba mone manu yaye wonsi baboriwe batoke karo balisi bako batarira singa cyabo igo tanga singa tanga yegwe kanire buye igo na senga nje yayo abatanga ni bebinyoro ba Mangere bons abatanga ni Mangere bons kero kurandika ko era tumerane no molisho ito ben buyamono abara ibaba Pathfinder na Adventurers baroro murai we district chinsa ikomi cha Maragoba abara ibaba Pathfinder na Adventurers
we district bakoruchi kanisa baromora yoito we district aiga chinsa ikomi rero chiabono maragoba mambia nkyo nyamiobo na liabo sibori nyamiobo na liabo sibori babori gwe ng'abamura n'abagaka abantu bonse banyamiobo na liabo sibori batoka iga mambi nkibago chakokora erinde bagite orobagoro gotirimboka na gaiga bogeka paka moina igonga abantu bonse banyamiobo na liabo sibori mambia twabori gutoikaiga inde tokore meremo era ekobwatia ase okwarega ni gwaito gwechikambi kanga nabo yani mangarengo toka yare asenge Javi station mwasa beruri baganga motoka asenge Jabalisi bara atara chinka cheino ochaka chitariki sato oika chitariki kianda chomutienyo nane ekambi yaito ne chake aiga ase kambi yaito ya mangere iga abantu bonse twaborigwe kamba baringi kwarigete ebintu byonse bitungetie kambi kamuranje mubikirani erinde chikambi cheito chibe asenchera engiye yobosera yoko mubakanya sahi igoko chaka chitakisa togoika kianda ntobe ne kambi chikambi cheito nchibaiga asomutinyo nane ase echume yengima district board ye district yonse nega ne iri matagaro Jumapili yegocha board ye district bons abantu bons be board ye district baga ne iri matagaro Jumapili yegocha nabo igo na church kwa ya nyamiobo na ini moya aregani asogotokao igo moba asoko igwera totoko twensi asengenje emereme iyo emiyanya saa torangereririe pastor kara tenene kara nyoro bako bayira sanga kikana iri korende twensi ne district board nabo igo nyamiobo kanisa kwaya etoko mangere church kwaya neba se chikambi cha Sultan Bokamba mangere church kwaya neba se chikambi cha chikale Sultan ali Bokamba uchakara chitariki 10 goika 15 ibere igobona toko kore kambi yaito tare 9 tare 10 church kwaya ya mangere yarega nigwe alia Bokamba Sultan gochakara chitariki 10 goika 15 ibere okobori gwankoringa kero yomo ase abana kwaya aba katoko genda moinyore chi plech mwaruete asenge jwe chikambi motabokie kamba offering yaino no koruga konde kali kwariete ira erinde karamo kogenda mogenda sencheriya asaye abarende ama iga sense meyo moye wengaki echikambi karamora agende twabagana iria mayango monene agende ko bamona inu amatangasa ndara achakuru maega omanena tokonye erinde tubwaterane aina ara makarenge aitora tukunyurania tunyako bainyoria kolengana buna togente kogenda asengencho ya mangana iyo amaya wono nale kogenda asegetambo kerekenda sobwango sengencho echingaki erinde asegetambo kerekeiga nare ko barega ninga omanena otokonyire ntubwate omugano omwenge igoro ye kanisa yaito buna yabeire gotara kurwa se kanisa ya toiborete eyere tendere goikabono twaikira no mogano ino ro tware kurukwania bayo goteba ngambuye mona asinya sae asemere memi ya korire asama tukons na intugo twareganeri kotoka mangere asengenjyo komosasima une district une kambi center nechi kanisa chiremeo omonene otokonyire goikachinga kiechi. Nataka kuwashukuru ili tuje kusikia historia fupi ya kanisa letu la Mangere, mahali limetoka na mahali limefika, na kazi nzuri ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Kwa ufupi, nataka kuianza kuleta kwenu hivi kwamba hii Mangere district ripoti yake ambayo imetoka ambayo imekuja kwetu ama tuko nayo katika kanisa letu ama district yetu, ripoti yenye tobwate ko ruone yenga district yaito niga ya chagete
bune kenyoro ase ogosasima district yeye buna yachaka bune kenyoro ase ogosasima ase omwaka weri bweyemo chimikianda na 82 ekaba egokorerwa iga mang'ere ase ekanisa, yani ase esukuru eye kerasi kia nasari. Ekerasi kia nasari gekaba na kikiabogoria esaba sukuru ose ekenyoro ekikiare koba geko bogoria geko bogoria gosasima gwe kenyoro kia mang'ere. Ekeraba gendera kobera ase klasi ekyo kia nasari ase rumu eyemo buna ase kenyoro kiare kumera na ase ngencho gosasima erio bakagendera gokina ase ngencho yokonya komosaba Nyasaye. Omo erio ase amatuko atari make omonene akarigia ase aiga ase mang'ere tore bono erinde ase aye kera yarigia ase chinguru chiaye tokaba tokorwa ase kanisa ya Tendere togacha ase kanisa ya mang'ere ase okoigoro korwa ase Saba School kobe kanisa omwaka bweri bweyemo chimikianda na 85 ige kanisa ya ito ya mang'ere ige chageta iga mwaka 1995 nario togo chake kanisa ya ito nariego chakwa aiga mang'ere mune Saba School. Ekare igete mwaka 1990 Saba School yeiga ekabeko igorwa bune kanisa. Saba School yekare igorwa mwaka 1990 mwaka bweri weyemo na chimikianda na merongo kianda narie kanisa yaba ikoigorwa iga nekere kanisa yeya igorwa ekabeko rawa no Morisia oito Ferdinand Oruru na korwabo asengenchina tu makorugoro ekere yarenge Saba School njabete korawa ekere tara igoro kobe kanisa ekabe korawa noyo minto orengo modikon okoroku Joseph Ogembo nari maega yacha koigorwa no Morisio obeto ogotangane kanisa yeiga noyo minto Ferdinand Oruru. Ekanisa ya ito ekere yaba yaigorwa yabete emyaka etari meke korwabo ekaigora Saba School entang'ani ekorokunya miobo nabo igo maega yaye egacha koigora Saba School ekoroku ryabo sibori. Ekanisa yeiga yabere gokina ase chinjere chingiya buna mang'ere ase koigoro chi Saba School echo naende maega nche igoro chiaba chikanisa naende korwororo bwango mono Nyasaye agakora gwanja kwaye ekanisa yeiga ekaba ekoigorwa ase chikanisa echisato chikaba chikoigora ekambi center yare ekorokwa mang'ere kambi center na soko igoro gwe mang'ere kambi center igotoko mwakera Nyasaye mbuya mono ekiagera nabaimogete naende agakora emirimo emiya ase tore nonye konye chinjera chiokobwati gwokoigora kambi kwabete buya ase eng'encho yokwerwa kwa bantu ba mang'ere bakorete emirimo emiya erie president yarenge South Kenya Conference oyo minto Pastor Paramanyari akagokigwa no kwero oberi gwe kanisa yeiga oikere kerengo akayetangaza koba ekambi center naenda ase kambi center tang'ani itu abeto togokora Pastor Paramanyari agacha gweka omonyene akaba omokwani omonene ase kambi iyo nasa amatuko amakako bwatia omonene akaba ogotosenia naende ogotobeka ase eng'encho yobuya bwaye buna koreng'ana arobeirie agatoa district ekoroku mang'ere district nase eng'encho iyo Nyasaye obere gotora ase obwegenwa mune district goika bono ne district yaito ekere gochaka ntwabete tokoruchi besa ekere twabwate omo associate orenga ase Tendere district enene yarenge erio tokaba togwatananwa gochaiga una ase gochaka gwe district ase eng'encho togatomerwa omo associate oito Pastor Abunda akabogochakia district yaito na korwabo twanyorire aba pastor abange babere bagotora chinga kechio goika bono
ase igoto ko mwakera nyasaye ngambu yamona ase ngenji ayo pastor bunda na beto ogotora buno mu associate na bwango mono tokaigorerwa na boigo tokanyora mu pastor ito pastoriri akaba ogotora na korwo pastor oriri na toraete buno mu associate ase district yaito ya Mang'ere na asa matuko make district yaite kaigorwa officially tokaruo tukatomerwa mu pastor Jared Mose oyo bamo na intu goika chinga kichiaba akagenda tokaba togotomerwa na nyasao ito ne organizing korwa se field tukatomerwa pastor ito mongna Jerusa oyani oyaro oikabono onero mu pastor ogenda tokabamo na intu ase district yeye na indi na bota teko teba ngoyo no romo kano mwenge ore tru asenjere yogo tabatabere boigo lakini etakero ye understanding anga ye kanisa yao ya arure go ikabuno ikaranste bono na asengenjo yayo asoborai bo pastor itoto bwate cherusha na ase district ya ito omonene na atusenia na gotoa Esaba school ekoro kwa Great Hope na asengenje iyo omonene togo sabato konye asogo kina wechi kanisa cheito ne Esaba school chirabe bosubwaito ne meroberi yonse erabe asogo subwaito asogo sasima oyo no romo gano mwenge nasengenjo yoko kina waito buna asokorwegwa wechi tais ne isadaka cheito ayana aro monena abero gotokorera ase amatuko onsi buna tokende ko baiga ato abero gotokorera so mwako yoiga koru January goika June ayana aro monene abero gotokorera so koru waito ese mo yechi tais Mang'ere ase January ya bwate 44,360. Okay, thank you pastor. Nare gocha ase okorwego once wechi tais chaita mune district igo tuarure 441,695 ase district yengima ina nsemo yechi tais combined offerings tuabere tokorwa 50,157 ase kambo offering korwa January goika June tuarure 227,760 igo ejo na kokorwegwa kwa beire gokoba koru twachako mwako oyo goika omotienyi oerete oso omotienyi osita ono monene tigato senie asengenje report yenyenge omonene atobeke ko inyorana komanyanga yi nyasa atorusiri goika bono na aya so ikaranste onyakwe arigania asengenje ogokora amangana manene korwa twachagete goika bono asengenje amangana aya twanyorire mbare ase gatie ito barengeo ekero Mang'ere ekoigoru bune kanisa nabu nare koruribaga asichinga kechiga ase bare batenene bari barwete tendere bagacha ase ngencho gochaka Mang'ere bune kanisa onare gosaba bache gocha bosiaiga ekiagera ekeneke nyoria kenene yokorera buna nyasa tusenirie abange baito tora twanyore kanisera tutamanyetie siarwa intuto kanyora Mang'ere gokwanwa tugacha singe chiko sasima onya aba batarengeo kanga gose titwachaiga ekiagera ntware komanyekananga ngoigore tware aba bonsi bali ba ruete tendere
bonsi batiri boke gocha bari bare go siriki tendere ekero mangere ko igoro bune saba school ekero mangere go chaka bune kenyoro abana ubarengeo erinde ori kwarenge tendere kware go chitendere baro bare ko gende ngake ibuna basai bayo bare ko enda buna bagaka abunya sare ndire go ikenga ke yabona gaba to ikaranste pakancho yongo kwana na botoligirane tiga eto umera mangerega buya mono nere korukunga mangere nkoro nere Maurice Jackson yotebire tigangende na roche tendere ori roche tendere nabonka getenga abande bachire bari bare kubogori gukoboko gochitendere gosobora mu baroche nabaro bugomba mbabere tendere inchuo bari babogore tigwe na bwaba naende morobere buya abantu baito bainuka studio no bara gonya kobaira bare chibicha nae go irwe bichanga rene no kware buya mono ngakinta gete koteba ai amangana ya moro chako nya koruga igo omorai oito inuka koteba ngani go tore live go ngakibono yani igo torigereiri na abantu buna tokonya kasekaiga uno beta buo uno tari go sumairia karatore amangana maya igo origereiri bono rende saburoni urachobere maya iga nocho bwatu omugako soro mutako murigeria saka soa mugaka tato soro kari maega igo bari baruete tendere osira bwa batoko beka igo togwakera nyasaye mbuya mono asengencho yayo nabo manyete ngakaroba ari gocha abaraimba arengyo bona nabona ko ruri bageriga somorayo ito obara erinde arue ngane yemo naende amangana ya iga bona tokonya gukwana iga abare studio inuka abatoligereti gono borandi obonene kamoranche amangana ya igweke buya ande mbuya mona abarayi baito asengencho yo gwancha koba ase kanisa eria mamwa atorete eri kanisa hange na kesona pake district pake kambi center karibu Maurice obara Tigatoira ni Nyasaye ngambu ya mono atokonyire kurutua karuete tendere mwaka 85 Maurice na arwe ripoti ngi ya kigima una tu arego sasimire nasari eria tukarua ase nasari ekinda inyore abantu bamangana nabo bomo nasari eyo no tu akoreto muchango mutanga niko tutagete gukwa gwe sabatu school tugachanga kibesa kiarenge kimyenye na 80 tole no Maurice no mupastor kurukwa oino oruete nyamonya botuko ejire kibesa kiarenge kinyinge cyo gukumye kiagere ne mikange ebere ni ambiri muchango uri kuguru wana Nyasaye otorwanereire ntu amanyete ekere togotebunga genda mangere tugatebunga ge tukaye kibesa tukikuagachira kibesa nke nga tukikuagachire nyumba esto kikoigama tukabakani ntu ndoli kikuagacha nyumba ere yabo nyansi okikomwa ntubuga tibangi na babwati megongo bawikoma tugachaka kuagacha kicho kiria permanent togos igatore metense amagoma atara ikera igatua gasasi meiro mosocho orenge moina rie sukuru inse tukagoro bole mo bugakorokana omugaka Zakaria agajakeru agatwara sagumune kanisa igeteiga tukamenya kobe ketua kora mana ijo permanent na ndo watabano igatwa gache enyumbe yibono ere permanent tora amo twensi igabuna tore tuwakole nyumbe yiye kabasomokia ekaigurwa mwaka 92 na pastor Nyakienga Parin
nero renge in charge of development wana kurwirire ne muna tuage na nto ja koranga tuawe ne to nyore kambi nya sao kurwe bisibi yaye to ko nyoru buli mubo tuamanya na singe ncho bonde bwarenge ngumbu mwako sakaria kabumuya agatema bana kumbo limuko na kulia nkitikange nda alinge Nyasaye ga agatwaga tukamwa buli buka ngumbu tuagulite ekatu anyorire kambi tukamanya kurua tukalenga lingana kifo ntogokora ya ntutegete ka tutware district tugasoa kwa tukarangiri pastor Ontweka agatwakira umusingi ase nyomberi ya pastor iyo ntura manya mangana ye district ekero yaera tukumanya guikatende togotebunga district ya tiende yabera nene kwegwere associate pastor bona changa chibesa toe wa associate pastor gokonyo pastor Ontweka ebirenga libigacha kurwa Nyasaye nkanga agante bikaru chibesa bantu ko bakurwa bantu bakagweri bukyango nchetinarwa ngamatebi ngo cyane njeko batebi buna Nikodemu gatuwa ko rumo sangerekano nkarangerio mulisi gisemba ditukerio mulisi mutangani tarengo ngatebi mulisi gisemba no tuoma tukagana mwa pastor tukamatebia intu ndori go gosanga associate pastor ntoisa ine tora tuare associate pastor na tabanje no tuoma na sereti ko nyuchire mu na tabanje no tuoma na batoko tuara associate pastor kabantu baito nabaya agatuwa chio gatuboria nga ye arengeri tukoria chumaine agatuboria associate pastor mutigoje tuare go sangire tuasi neri buistine kitakeire tukamatebia kine kitokonyora agatotebia ndetere kibesi ekyo siringi 60 obwango mono ne gwikiegoja tukamate bitaki gwikiegoja na aramisi ira nge chumaine tukamate aramisi to ko letera aramisi to gacha tukarangeria committee ya darura igacha tugaikaransa mangera antu abwate kibesi kito kia isaine tukakobese kanisa yamo umugaka Isaka akarujibe hakia ekyo kakwania baye kanisa yaye aramisi ego ika tukaumira na mwane rebe kakarosie chae tukanywa tukamenya kuimuka tora ame timu ngima tukaenda bano tendiri tutara imoka ko nyomba ngakwana na pastor umwange ngamatebia ntutagete toewe district actually tutagete tutara ewe district toewe associate pastor umwanga gantebia inga imogo kurusibeza ngamatebi mwane kire na otole na bali responsible pense meye mbabwata kibese ekyo intende togocha agakera pastor Ontweka ngabwata kibese ekyo elinde tore muna togokora ego chiwo ikamatuko makaiga togotangazwa nga mangere yabeire ego tuara associate pastor igori rigeti ko chikonyore district matuko akwera bera tato mwanga bino arengo tokonyore district omane naba akue okay kiabere ngatikan sabe mbuya digato sabe ono Nyasaye tata omwana no mwikomo cheni tuwa kiri mbuya mana asenge njoke ukyo bogima omwana mbuya mana asenge ncho yo muroberi yabeira se muchiyoyo kurwo gachagete buna kanisa nke kurwa home school estu ariko sabira home church nainde bantu ikire district watokonyira abandi emyaka yobogima na autori moyo Nyasaye mirime yawe gegene tukona gusuka nainde bona tata tokonye tobe no moyo ruwo gwanja tuwa bwate wiri tanga nyogenderete nanya turakuba mbuyamana tukwira niringa mbuyamana singi njo turakuba togendere nainde turabe tokokora soko yura kisa Sabbath school abashiriki abanga bamenteke wetra so mukia bana baba tata Nyasaye abande na baruba nyore ugutoreka ekiagere mirimo bwato ete minene no kurandie njiri tata sesenia pastor yogo atoira senga kieye oyo rumu ya semirimo yaye bokorerie tata tuanyare gukina asenjira yokurwa tuwakinire no ina asenjira ye namba y'abantu pake Sabbath school yayigoirwe tata kwa moko nyira semiranga libiaye twarosi yomuchi obeiro muya asogwebeke wall tata yotoko tebia nga onyare go tokonya na indi tonyare go senigwa asenjira yokonyora kibesa uchigo kwanwa chiatoka bwango muna korengana bwa tokonyire kurumaega elina rie mirime yaera akoreke na indi rie ria uri bakuye
Nyasaye tata abana bawe bari gaiga bonsi abarwite tendire naba baratu abiri ente kama na butu ari kurwanirira bontu amentekire tata tigatomenteke mono gwetania erinde gokwire ni borutu bwao onyo ari gasari nene kurumangerega tukubake na indo tebe Yesu ne ari twakaganyire Nyasaye twasabire tugenete na tugo tutiga ase mirobiri yonsi utrai ni butu bwao ase rieta ria Yesu Kristo yoro mutuli itu batare karansa barenga bako batebe ngambu ya maraso kolemere gwika twikira batoretere kanisa barenga bagoteba nga omugano yo twarua torenge mugima tamo tikakora karansa tikaransa tenaigo barenga bagoteba nga omugano twaru no mwenge mono bakwa morisio bara ribagana ndi bunaro mwalimu aenda arike buye gitabu geko gachwae kanisa yetu ya mangere tu abatogosoma butambe barenga bagoteba boigo mabu moristo akore ribaga akore merime yumbu ya mono ino omugano mwenge twabwate biamono morisi asemera mwakorire biamono bari mwacheta buna maiga roche mwacheta bake musari kurigere bya abaikaranse na abate ne mutu ambara bya bange abaikaranse engenjende okukina kwa beire okuibora kwa beire mangere yatwalira abana batatu yeoke nyene yaigwire sabaskuru ya kanisa ya Lyabasuburi yaigwire kanisa ya Nyamyobo nandi yatwalire sabaskuru membership abantu ba mentire ena abanyora mule 603 lakini bwana iga mnango kwana mwaikire 700 bwana asifiwe igogo kina kwa beire ase ensemeyo tigoma nene abaseni nande tubwatire emiremo yakorekere yo borandia ikon kwana sensema ya personal ministries chikuruseti nchiaba nane ni numo gwanja twabwaterana chikuruseti chigakoru mata akabere eya youth egakoru women ministry yakora aba omwakori naro TMI abete ebi byonsi pi na bibyagarira okukina kwa beire ana otokubasanga nande mukungu borandi mbole mwa support buna munarite elinde kanisa ya Nyasaye gare obo bwa Nyasaye boche igomoro chilitikene ria sara ria renge mata na butokubwatie kanisa kurumaga tutamaite siarwete murabana abande banywa metugo chaba tamaite siarwete ramaite mangare na bakorere to lakini history nengia biamono morisio bara na abande abamwarigete ase abamumanye tomugano yo mwagarire yaikirega departments chine nchikorete emiremo yamana kwana nga personal ministries yagarire gukina kwa beire na yande bune department yabangina visitation simu akora mweta nyumba kwa nyumba mukaya barweire chindagera nechibese kimwari kunyara soko bakonya masaya tigabaseni niyo ndo department yabana bagotwara VPS vocational Bible school programs na aro manene tigabaseni abasaba itomba bwate monthly quarterly prayer bands bago chibasaba umira na quarterly singe nchaba mwabali chi school eyo sinigo bikoro kinga okina nkorororo ase kanisa yitogo cha sensema ya deacons and deaconesses abadikonesi baito wetere sokoro bali gusangeri tu akorete limesa bateyemo mukaruchi bese mari bone bikombe mbiro orarete nore nabagani banywere cyae ekambi ebiya tari biri binde tu abwate biriya tari nechi mattress nchiagore tu tambaye biya chifudu fe abagani baito bakorarera ndozinga grade department imechangamka. Mungu azidi kuwabariki na tushirikiane. Finally nto igole saba school ejo ko Great Hope mwensi pi mwabe ko kobokororo naende barere naende basegete egere nabro bache bakine babe kanisa bete nenere tigoma nase niya yunto go korons tware go karansa ko banga historia ye ne ndambe yale koba kulenda asengenche yo itabera na nabere na nenga kiendeli tikole celebration rigoika naende mangana inabe kubiya akonya nolene ke olike gocha Lakini kwanda atanga ki igotorebe mutwe igotora atore wabanga ngaitoko genda liyo katwebire asinya saa torusiri ekiara nya saa torusiri atambe morocha sago toiraro nabe oyo toraire kurmaga na ade natuambukie aso kwegena tigomana na senensi asala Kristo motoria biamono akaro togo pepe abali bali kwenda mutwe bali kwenda mutwe bakwe yaligania kwa yali gochanereri gire topunyi wete yali ngogocha
bakwandire kurwani jenta manyera ini mwarenge injiro nde moto igwa kwa samari kwa ini sikabera tegocha sitaki kufa nataka nikutumikie nitangaze neno lako kote kote walio gizani wakujue Yesu ulikufa ili waokoke kaburini hamna nafasi ya kuomba kaburini hamna nafasi ya kuimba ulivyomzidishia Hezekia miaka 10 leo maishani mwangu sitaki kufa nataka nikutumikie nitangaze neno lako kote kote walio gizani wakujue Yesu ulikufa ili waokoke Unatumiaje miaka yako umepewa naye Mungu je ni kwa anasa za ulimwengu ama kumtukuza Bwana siku ya jaki ya amri 10 tumepewa ni amri ya kuikumbuka Sabato na kuitaka ya amri 10 tumepewa ni amri ya kuikumbuka Sabato na kuitakasa na kustarehe kutoka kazi zetu za wiki nzima. Kati ya amri 10 tumepewa ni amri ya kuikumbuka Sabato na kuitakasa na kustarehe kutoka kazi zetu za wiki nzima. Siku sita fanya mambo yako yote lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana tuje mbele zake tumwabudu tupate raha ya Sabato hata mbinguni tutapumzika Sabato tuje mbele zake tumwabudu tupate raha ya Sabato hata mbinguni tutapumzika Sabato siku sita fanya mambo yako yote lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana tuje mbele zake tumwabudu tupate raha ya Sabato hata mbinguni tutapumzika Sabato tuje mbele zake tumwabudu tupate raha ya Sabato hata mbinguni tutapumzika Sabato atakayefanya mambo yake atakavyo siku ya Sabato ghadhabu yake Bwana itawaka sana juu yake atakayefanya mambo yake atakavyo siku ya Sabato ghadhabu yake Bwana itawaka sana juu yake siku sita fanya mambo yako yote lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana tuje
tumwabudu, tupate raha ya Sabato, hata mbinguni tutapumzika. Sabato, tuje mbele zake tumwabudu, tupate raha ya Sabato, hata mbinguni tutapumzika. Sabato, siku sita fanya mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Tuje mbele zake tumwabudu, tupate raha ya Sabato, hata mbinguni tutapumzika. Sabato, tuje mbele zake tumwabudu, tupate raha ya Sabato, hata mbinguni tutapumzika. Sabato, siku sita fanya mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Tuje mbele zake tumwabudu, tupate raha ya Sabato, hata mbinguni tutapumzika. Sabato, tuje mbele zake tumwabudu, tupate raha ya Sabato, hata mbinguni tutapumzika. Sabato, siku sita fanya mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Tuje mbele zake tumwabudu, tupate raha ya Sabato, hata mbinguni tutapumzika. Sabato, tuje mbele zake tumwabudu, tupate raha ya Sabato, hata mbinguni tutapumzika. Sabato. Amen. Buyamana sogotero kuya singije chingaki au tukurekiriwa sige pindi kia matera. Nafasi ikipatikana tena tutazidi kuendelea. Dia to sabe omotongi tata Nyasaye buyana ndi buyamana seke ukiyobogima watakonyire tuakotogire asingiche ya matera. Kero togo so sige pindi kende, let your will be done, for we pray and believe in Jesus' name. Amen. Katika bonde lenye giza Bwana akanipitisha katikati ya mifupa mikavu. Mifupa kila totenene tuensi so watero kwenge sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wajuu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen. Mutongi Nyasaye ore gormono twakoira na irimbu ya mono asaya akorekanire kuru asemambia twachagete saba skuru ya mambia twaikire twachagire saba skuru ya bano mubaso karatura abeto kwiguri ngana liao igoro yonse ke tusanga aseri etalia Yesu yoro mabori ito. naweza ishi, hakuna litakalo mshinda Bwana, magumu yote yatayarahisisha. Nisikie Tigango toigore kibuku kiaitu kurwa ase gitabu kia Matayo
21 kifungu kia 18. Mathayo 21 kifungu kia 18. Yegoteba iga mambia gakoirana omochie akaiwe nchara akaroromoko oyo mwase ase njire nsemo akayochiera tarora gento ase asoro utatiga mato oka akayotebia kurwa bono tokwama amatunda nonya ndinde elio kegima omokoyo okoma omonena asesenie marikayo aseretara Kristo motorito totenene no gotera namba 76 moteri Tutenene twensi number 76 ekegusi Kobusura mambia Tribe Kobusura mambia Busura chingiya Kobusura mova Somagorova Toga nyerigesa Nogo sangereria Nato chenge toko retarigesa Retarigesa Nato chenge toko retarigesa Nato chenge toko retarigesa Twabusuren sakya no nyane kiriri Tito buwano pokendu no mwaga Wango era ere engmeneng moyonsi Nato chenge toko retarigesa Nato chenge toko retarigesa Nato chenge toko retarigesa Busurera Yeso ase ang mariga Nase emechando no mo ichano Erogeko era nato ireboye Nato chenge toko retarigesa Nato chenge toko retarigesa Nato chenge toko retarigesa tutara saba ondo ikaransete onye taigu etibobe atenene asenge njewa yugo saba to sabe omochen tata Nyasaye aye kwarengeo orororo na endora abororo goika kare na kare twachira iga asege sasimero kiao buna abana bao litanga nikigima Nyasaye ito ntorene sababu yo gwakira ngambi ya mono asenge nje watorusiri atambe na kubwa mono litukeriga liabekirwe ensemo asenge njo yogo chengera emiaka 150 korwe kanisa ya itoyegi Adventista ya iboretwe twagokire Nyasaye ito goikali tukeriga
mbuya mona sonsi aya korekanire asengencho yemeroberi ya monene bona atwaikire nsa ya bene Nyasaye ito kwabikire nsemo okwane n'abana bao bona sumusangirikano twarangiri rieta riao riobogwenia ekiagera gati yomusangirikano yoga nabera nyarekane mbarororo bataigweti buya asengenje ya marwaire Nyasaye ito ayia tonchokananire koranje Nyasaye ito nabo twari gusaboro bogweni nobo toereru bwaigoro mono kiroyo manyore chinga kichingia kyo koigwa lingana ria Nyasaye ito na baminto mbaroro kero kende babwata matemo akirengencha abande basiria banchu babo Nyasaye ito na abande babwate changamoto ya kirengencho bona sichinga kiechiga na rentira magania kiroyo maso bosibwao obaikirani kiagara Nyasaye ito igotwacha tonyoro bogweni kuru aso bosibwao manene bona Nyasaye ito omokwani Nyasaye ito kwabekire nsema asengenje lingana liao pastor ito pastor Ndora retired tuasabiro motumie korengana bunorarore Nyasaye itakwane kiria kwari gocha gukwana wanja kwabona tiga korekane tuasabire igore ike esange no musangirikano oyo na kubwa mano Nyasaye itekere turakore kurugaiga kiroyo mate benge kene twakororira yo munyeno monere wanja kwabona tiga korekane tuasabira seretara Kristo motorecho amen biamono Buyamona asinga nchense meyo nechinga kitoga natego sasima bono chinga kichi tokobeka anga asinga ncho yogo sasima kuretere sadaka na totara akora yo tosome kurwa asige tabu kia Samuel yeli tangani eyemo isato niseko nyanga ondedaro anya some kurwa abwera abebu angake ko bakanya kobeke bindebe kiago to okay Morin Pae kere kanse tu ara yaba. Kere kanse tu ara yaba. That is. To what business. It will be better. Nadio sorting yete yoji kubachanda. Kayo to nyasoma. Ngolio nyanyore. First Samuel 1:3. Kai. Okay, go someone. Okay. Oyo monto kiwada ya monto yiningo. Elkana kero umwaka nigale kogenda ochiko musasima ngoyo. Ogo sasima weka. Na kurwe bingwanzo. Gendera. Okay. Wono nda tuto nde ya kane nere gotoera sanga. Ogo sasima ko kiwarenge. Kerenga kielikana arenge kurweke ngwanso digare ngokora kiek allo digare ko penina ngakibale nkomo penina ngakibale nkomo omokungwaye amona kera yomege tarikia tia tukorabo ekero tukujitaisi nechi sadaka abaibori togo tigo mwana tensemo omwana komanyanga okorunkoro puna ale gokora na intu twakorabo iga singinji ayo tweta yari sha singinji sadaka Nyasaye tokonye tukirani wanje kwaye mo dikones kuru yabo sibori achakira mangere nyamiobo Great Hope bintu ebi mwae ko na twateo. Okay, asing injo ndoje bile bitatu ekekitika kitika leko mamangera ma.
Mangirate na. Ngai intidara nyamiobo. Nyamiobo ibaje. Amuganya tumu. Okay, sawa. Buyamono. Ono toena nilibaga. Kutokoleta moteli nara anka ito kunyakotera. Etokoleta etogusaba kwanza tusabe. Tate Nyasaye twaichire nsemo na inde asinge njoyo gusasima gutira sokurwa. Toigorere kurwe semio yaito tokoro wanje kwao na maseni wa manene ichore elinde mirimo ya ekoreke asobwege no gutira site Yesu Kristo mborito. Wana materia. Aba turesha la bonsi inchuga baturesha na bataya. Igo goja se kanisa yao. Tuigora matera namba 136 namba 136 ekegusi me gondo yang mi re mo nei da ge ra ya ra vi re ande on si ya ra vi ra ma go ko ne vi ru bo ma nei ne tong ma ba nge si va sange de ri ge sa e mere mo e re va yende kero bogo kiana mo ba so va yende goika eryo bani weva sangere onsi mone ne tong ma ba ge si we kere no yaito wa sangere ri ge sa e mere mo e re awang wa to mi re ta o quang ma quai no kuya mo goro va so wa sa re no mo go con mo ne ne tong ma va ge si we ke ro yai to va sang ge ri ge sa e me ne mo e re mali ya ko sa sa bwai na tu me to wa ha tu na yang li yo ye tu yo te ni fi pa ji amen. Naomba mkae. Wale mnapenda kutumia simu, unatuma kwenye Equity account ya SECF. Unatuma pesa yako, account number 247, business number 247, business number, account number, nimesema business number ndio ya kwanza 247, alafu tukija account number 528697. Ukituma pesa kwa hiyo account inaingia kwa SDA na kuonyesha Southeast Kenya. Alafu hiyo message una forward kwa treasurer wa kanisa, alafu atakukatia receipt.
Hiyo kama unaona ni mzigo kuteremka, wewe tuma kwa simu vile nimekuelezea katika hiyo akaunti ya kanisa, ili na wewe uweze kutulia. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake, ametunemesha tumefika leo. Na vile mmesikia, hii kanisa imetoka mbali sana. Siku hizi hao wenye tumezaliwa leo au jana tunacheza sana na imani. Na imani watu wametoka mbali. Na walikuwa wanashirikiana pamoja na umbali, kulikuwa na upendo mwingi na ushirikiano mkubwa. Na wewe jitahidi uweze kufanya kitu fulani ili uweze kukumbukwa legacy. Unaacha kitu fulani. Unaacha kitu fulani na wewe utakumbukwa kama hawa waliokuja mbele walifanya kazi. Sasa hata wao wanaona kanisa limekuwa. Na wewe jitahidi uone kama unafanya nini kwa ajili ya wokovu wa wengine. Nichemotwa tuna wageni. Hebu ule rafiki yangu wainuka. Situsalimie tu kwa sababu ya rafiki. Nimeshindwa kuassume. Asante sana kwa kazi nzuri mmekaribishwa na jisikie uhuru kufanya kazi katika hii district. Mutwa ntore na watu wakabwatiranire na barabwa. Tuna ndugu yetu hapa Wilson Kunyori no Musae na ndo Moteliwe district. Wilson ndo kwa ningu. Happy Sabbath. Happy day. Miamana sana. Alafu ntobwate omolisia Ouru. Omolisia Ouru. Tigamba kwa naende happy Sabbath. Happy day. Obatogera liobia. Miamana sana. Omolisia Ouru nigakuru kanisa lya Busubuli. Tubato omolisia Nsakia, omolisia Mangere na ndo Molei West Station ya Ogembo. Muligerereti abo. Mugasobere paka mwasini korora. Uchira yote ibya igorondi arengeiga. Na muisonde. Aho cy'abantu bande mbabogeti muisonde. Yarenge ngendu gonya saita yumuya. Bona bongo tabana inje ngo badikara cinga tokolere mirimo ya Nyasaye kobole mwaso na omurobeli oyo o celebration ni gore lero iga tokolera aige chi district kere district ne bwate. Sunday yego che tokale nyabyoto as a station. Na Sunday yeli kurunse etokale field celebration yenga. Ekite yende kiya kuinyoranga ngikanse gandreta. Tokale nyapata karo. Tiganya saa tokonye tubwaterane neke loko celebrate. Kwa celebrate kuru enkoro. Nto na cheke kia lakini keki ya una Nyasaye nero. So tuanjere Nyasaye aso estingol chetu byamono. Byamono sana muno mulisia abanyoiri. Karatoko chikokora ngo na chatole keki gaiga. Abantu amata achararire bakasinde. Ndoje mwanyete keki. Sawa. Ntobwate omolisi pastor ito, Pastor Ondora. Pastor Ondora no murandi bwa matuka mange, okolira obokorari. Right now he is retired. Na bubara wa mentors as a ministry bali batosemia. Ono iga abagoro kungatimuka. Karuwa basemia asiko nyarekana. Bono abaga kabaro basemi bwa mbwana koera na botoko bagania asobokarari. Manene ndoche na bamwe tafia na ndega enda ngaga kina. District yogaranga ngo tuite kale. Karango karanse byo byara amoko nora kabisa. Karibu sana morandi Ondora eyenere district ya Mangere. Okwane na abana banyasa. No yomoretire oso yokora introduction asinge ncho abageni. Akuru kwa Pastor Jerusa Buyani Oyaro kusanasi amalita yuna ngutume konsi tiwa manena atuseniamo asinge njugo sasima kwa ntango bali batayete ko romo ga komo gatuli tayete na kiakorandia bamusabera amaya byamana sana seniwa. Karibu uongee na watoto wa Mungu. Asante. Ngorera ngoiga mbuya mole na gokire gotena so bosibweino ande mbuya mono semerimo ya korekanire Pastor Ondora egonkuru nyari bali bono igabuna nare ngensa kanisa yana yanka ikorukunyangono ninjabwa to muchango nyomba yo yabageni
ne kanisa yetu anyechagete yarenge n'abang'ina 16 abasae bane nariye riengaki inarengo musae bakangire college ngasoma Arusha nkaruo naende tukanyebeka igoro naende nabo bagendete konya kontebinga totweba bona igomenyete machoga asa kurukua kanise kurukua Nyamiobo no erekero ngorori nero nja etwe kambi ono akaro ba etwe kambi na roche ngobori nganga kibagateba ngatwa baire kambi gocha Nyamiobo na Nyamiobo ya ino niwete naende yende nererega bungumbu nero ya etukorwa ibencho ono chikanise chigandete Nyamiobo chigandete kobucha ige lieta lire ne bali kogenda koba mongino na mpeni na korokwa sobo mbendera pani nondora nigaro murandio orase district ya ibencho ngumbu abu ono nero gendere tokoba bakorerio tubwata abana babere mu muromo na korokwa hope nyakundi no yondo mu murondo korokwa Chabet Maturi abona bwa abana baito Nyasaye toete ende bonse banyomire no tomenyete na barabwa bukerongorori igo ande mbabwata abachokoro wono ntubwata abachokoro aba ekaronkorigereriga ubogima nabo bogo change abagotanga chinga kingonjora lichire one mwarigereri nga oyomo gotunga kiakororekana karo twarenga abasae igo tware gotara gusiengi matware korokwe kiombe kiayo tukabana abande tukakora emirimo y'oburandia ngachanga so emirimo y'oburandia nakorire naritaya 2020 ali naritaya ngachaka nabera mata Nyamonyo ona berete karo yekuigurwa bagande biganda South Kenya otimukiraroro kagenda kagochi gatanwe kabachi district ibere ngatebu ngona ebera kagochi na igare kagendera ko bensemo lakini rende merimote yanya ko baraisi kisegi njiro na makongunaro so andalibo igenga buna makweli ale chinyomba yo tiganya saba konya na igure karo kurbasta chitega narorire nga mwachira atambe naende injena ngobolinga gori ino muye kambi mwata bogeti imobwenda gwa kamara kabere gosemara gatatu ngigeko gara abantu morobo abana ka twarenge skuru tware gokora ebintu byonsi guchiana guchia tiganya saba konya naende togendera koba ekaro twarenga mana barandi amo mbarenge mwana gitariki 10 nande barandi ntubwate fellowship gitu tokonya komerana twasanga mangana make y'oburandia twasanga no ngakitogendete koba twanya kurigereria ono nabondo chenge wiki ya inche no twarenga mana barabo nande na achire seinoga igo ino mugano mayeto koliko usobona talibo asikware ngara miss ichuma enga narenge bwana nabo kabona mambe nacha ngirande mutagete ngenderera kurwa ntogo saba tukwana mangana Nyasaye tosabe mutongi Nyasaye ase gwa ikirie kanise yaito twanyarorire yarwete kurwa bagara asa kuru kwigendia abagusiba ito batirimbogete kurwa Misiri bagatirimbo kaliba Nile bagacha bakaigendia bakarugendia yabeire gotara usiengima ya chire chinse chia Kenya ngima ya soire Mansai ya chire Costi ya chire Okamba ya chire Boruya twera ne irimbu ya manege ko gwa kolire merime menene na ya toko bonene na ndina ya ko wesiko ka togo chikwegera lingana liao turaya na gotutangana aserietaria Yesu yoro muborio ito utambe karo montago kwano mugano oye mukonyotegerera buya sana na ndi mwari geringa ngaki oyo ngaki ora som erontu achaka goteba ng'amegano nere togotiga ntori gotebi bantu
abantu bakorika omogano chira inibere bata yachire gochiabu lakini rero okorika ekorokwa esibi yao kwanyebeka kwa yagendera kobabu mbuya monase omogano mwaruga muna mwarwete tendere yarwete korumata karorogoro ose wantaribo yarwete kebere igacha nga yarwete ekaruga kero igacha ekebere omaeterie takebere liasirire bono tokorinyora ase obokaburari rero gokoigwa nyamonyo ono nyamonyo mwamanya gocha tendere yabeire gotangana karo twarenge sekebuga nayo ari gotangana timaitire ari gosenere kari gotangana inubona mugwete mutangana ase efield ye kumwe boiru n'abantu bagotangana nginu mutatanganire igencherende nga mwabeire mogokora emeremo emiya ekero tokorigereria omogano bweri tukoria rero okogoka tu ng'a naintwe twaikire emiaka eye abantu anyechagete lakini nootore naintwe twarikire history gose wantaribo nkwarengega omomang'era lakini bono nootogete iga bono ning'ogo celebrate amang'ana ayo naye riko omogano oyo ogocha kororekana muna bono mwagendereire iga tiga mbatebi ng'a nomokio omonene Nyasaye akorire aba tokorigereria emeremo twakorire emeremo ekoru yarenge South Kenya yarenge efield igacha ekabe econference karo yabe econference yaigwire Nyamira bono yaigwire yende kari korwa Nyamira West injache ikaigora Sekebuga South East Kenya field eye twari konyeruka South Gusii tatiga bacha bakatokorekani ya ngoro ku South Gusii tugateberie tori omugusii ndi base gusira karogo teba South Kenya aigo koigwe South Kenya liokaigo tugateberie tori omugusii ritikaro ero ku South Gusii bono bakanyeruka Sekebu South East Kenya field sengenjo nywe n'aba Mansai lakini naenda karo korigereria aba Mansai batakere kogenda sobo na bari bakore emeremo emiya muna temire gokora ekero Yesu agocha ase ense eye igachete korugoro agatiga obonene bwaye agacha ekero yare gotangasu ng'a Yesu naiboru naende bagateba ng'arigereria mumalaika Gabrieli akareta amang'ana abasubati bonsi ba Yerusalemu barenge bo Yahudi igo beariganeti baiboro omoto omoboria bakarosia kero omonto akabeka ebirangari ng'a nainche ntagete omoboria atoke korumu asinde abang'ina bagakora emeremo emiya bakabeka ebirengererio lakini Nyasaye agacha ase omonto oyo omo omoise kore koroku Miriam konyoriere ruboko Miriam, Mariam, Mary aina ara marietae so bate manyiri lakini rende gago tebanga oyo omorierete boko Yusuf bona Yusuf agatebu totigo musubati oyo moire achikobo mongino Yesu akaiborwa omanyete ekero Yesu akoiborirwa sobweri bwe chiombe onye ndiri nyagitari chiarengo anga igabore aibore tu nyagitari nene kororekana ebwate Fabians lakini akaiborirwa sobweri bwe chiombe mwana Nyasaye obwate amarionsi akaiborirwa sobweri naende Yesu agakina agateme kugoje Misiri akaretu Misiri Afrika ga Yesu agakina korwararo naende akaigwa aroto kule akairani kugochiaria sobo asaruete Betlehemu asakuru ku Nazareti ekero Yesu aboro kiwoyo makaboringa Nazareti gosegente kiyankerwaroro ekero bagokwane kabire ino mugano Yesu bamukagirete ng'agare gocha nobonene achaka obugambi bwaye abeke ebirogo abantu ebirogo muno omong'ina oyo makoreta abana baye omong'ina Zebedi oteba ng'a omwana oyo mabaka bakokobori noyo ndabaka bakogwaki wokobe
maeta abantu abange mpamanyete ng'esegi tokorwana bono iga terie y'omobere namanyinga esegi tokorwana neyake moika yebirengererio omobe agotorwania atagete kobeka ebinto biaye aoroki ekero Yesu bari bakagerete Yesu ng'agagocha abeka oboruoti bwaye tabobeka bono togochikorigereria rituko ria rero Yesu ogochengeru gosoa Yerusalemu ari ekaru eria ebagotenga ekaru nere entang'ani yagachetu omoiko Nyasaye oche ogasoa aroro lakini yakabere Yesu agacha agasoa ase ekaru erimi ebagotenga yarenge engiya mono kobweria entang'ani egekora Yesu omonyene noachete agasoa ekero riria abana bakomoterera bakara chianga amatoya amakendo bagateranga agwokare Yesu mwanchani akarine tigere yemori ekero bagotera gochi Jerusalemu abantu bakagoka bagateranga bono gochi komobeka torabo muruoti aikaranse ekero gokyo buruoti Yesu agaike karume akanyora abantu barenge ekaru bagakora egasi yokoni chibesa nebinto binde akamanya gote abantu bagoteba ng'akabogorie omocharichi Yesu gaimogeta akaboringa ine enyomba ya tata nakiyare koba enyomba yogosasi matariri bwogo ria ibi na bauri tabuto etimo charichi gaimogeti igoroiga chimesa chikagwochi ali abantu bakagwa Yesu agasoka ng'ora akagenda bari batagete komobeka ekerogo mbamonyora Yesu agasoka ng'ora akagenda mambi bogakia nanjete kogenda ase omochio okorokwa Betania Bethany so Lazaro na Mariamu na Marita rutonero obogetire Lazaro Yesu nanjete kogenda litukeria karabo kamambi jinseso tochia mambi bono kana litore mataye 21 Yesu bono ngochare tariete kende kurwo mochoyo agaikanchera akarigereria akanyora omoko ebitabo binde bigotebanga omoko yigo renge okororekana buya okomeka osokiria amataye konyanso okiri noringa oro kiria matunda nabwate Yesu agaonchoka atagete konyora litunda ali Yesu agachigonchokana tanyora kende eligo maite garamo naboroki kubaye nande tariete kende ononye mwariete kende tigambate mwachandekire lakini ranji ng'ang'ere ninyi gwete ng'endagera nero na nabo togosabe mentekane tori bune eri bariete Yesu amentekate gusaba nderi umaite mutua mubwato bwoba na abande mbali mubwata marioga motanga nkieke jinse cyanga bwebire Nyasaye oyo kugweni oyo gokora kirigento ekero Yesu achikorigereria omoko akarigereria akamanya otanga gochakera bono iga mondo takori mako ao igo moto yo ebukugerigete nga omoko omogomba lakini torenge mogomba elieta lirikire igoro ekara tenga engaki yinja renge ya mako muna bono chinga kiecho kurigereria metenero tanyore mune birangwati nonya bya mete bono emetenere okonyora ya mire kare bituma bya beire nande okorigereria Yesu agateba nga gochakera bono iga mondo tayora alio amako ao basi akagenda mambi naende karobogo kinaende bagaite njere yiye abaroki waya kama bolinga ine omotori kwaragereti bwomire bona digamo nda ababoliga Yesu gachete korageria emete iga achete korageria binto iga korigereria omotoyo enchareka moria agatakanya oregento korwo agatenga gochakera bono iga mondo tayoraria amako ao moto yokoma korunse paka igoro karabu omete wasirenda abaro kubayo maite mba bolite ngarende bono ngirinde kwaragererio motoyo
utabwaterende mako egwachete korageria ebinto egwachete gokora ebinto bono ekero togosoma ebitabo biobani ebigoteba iga omokoyo nobwate eng'encho yaye omokoyo ogotenenete egesaku kia abaisiraeli abaisiraeli nabu Yesu achete ase bare ekero agocha mbamwanchete agacha ase abare abaye lakini mbakora ki mbamwancha Yesu igagoteba ng'a omokoyo ogotenenete egesaku kia abaisiraeli keria achete abaisiraeli baetwa amang'ana amaya bararia amang'ana aya ekero togosoma ng'a Nyasaye akarangeri Ibrahimu akamotebi gochakera bono karwa ase abanto bao nkoire ase ense ngochi gokobeka Ibrahimu nabwate nyona omwana tabwate mwana igarenge n'omong'ina oye Sara konyobere emiaka 50 na Ibrahimu nero obeire omogotu nachete akaonchora erieta ria Ibrahimu akariroka Abrahamu naende agaonchora erieta ria Sara akamoroka Sara ware koruku Sarai agaonchora amarieta mpaka agakora ebinto bono ekero tokomorigereria Nyasaye oyo okoruku Nyasaye agoteba Ibrahimu karuga ningoseseni ninkora egesaku kiao kebe ekenene tabwate mwana mpaka nyore Sara omaete naigete agatwara obwoba akabori ng'a bono nkieke noche buna agotebia omong'ina oria ng'a ire omosubati oyo omoreri gose ntonyora omwana abange namobwate emechando emenge sana kero motabwati abana abande mbatera ng'a tabwati momura mpaka abande baragereiri bakabamura ng'a narero muna oyo omachiete nyagitari akanyora omosubati oyo mokamomura oyo oikire abana batato abwate akamosiare koria agaikariria akomore narero nyabisagane haki abang'ina ababaya muri abadikonesi abaya mogotera lakini gendo kwama kurusiringana ribe ng'areo naende nebisagane kwandetera bono tigankobori naye okorwa abana ekero Ibrahimu anyora tachieti kogenderera Ibrahimu akagenda mutu naro togosoba ng'a Nyasaye akatebi Ibrahimu ng'oyo ogogosesenia nimoseseni oyo ogokoragereri nimuragereri Nyasaye orio ore Nyasaye naende oyo nero oibono ochire oiboiru muno omwana ekero abayahudi batagete korora omonto akoiborwa abekwa obogambi akora ebinto biaye Yesu akanyora ng'a emeremo yaye yarenge emiao n'abanto bande mbare bakagete ng'a ekanisa eye igegochi gokora emeremo muna eyense yaani enchera ende kobeka ebirogo ebinene abande bagabatera abande bakora ekabiri tiganda ababoriga emeremo yaito ng'a yere etogokora emeremo yokorandia enchiri na korandia enchiri nokomoimokeria Nyasaye igoro nokomoimokeria Yesu igoro ekero Yesu achikorigereria omokoyo igatebete ng'a gochakera bono gamonto tayoraria amako ao amakaya atariegu nemineti ng'a abaisiraeli akabaragereria agateba ng'a emwaetu enchiri moire ase abanto bonsi pi lakini mwasinyiru lakini tiganda ababoriga momaete enchiri eruete gusiga gusii nere irete enchiri Kenya engima abagusii abagere bakarete rumata igendia omosongo omotang'ani gachete korwa igendia agaikaransa nyanchu aria ase bakoroka bosongo nyanchu ng'umbu aria oyo ndagacha kamagambo matega erieta kamagambo egote ng'a kama ng'ambo momonyetie eng'encho yaye kama ng'ambo ebinto binga bikari ebikare ng'umbu bagaikaransaga abande bakaruga bagatira bakande gochibo basirogora aria ase bakoroka giasaiga musonga agaikaransa arora akabeka ekanisa ari no echakerete bo basieka magotire kanochi gionse rirogo na nyanchua bakamanya korwa arie kambi entang'ani egachaga bakoroka nyaiguta abantu abatang'ani bagachaka enchiri korwa aroro bakabatiswa naende ekere ekanisa yare kobatisa abantu egente egetang'ani yakorete ekanisa ya Seventh Day Adventist eyachagete gotebia abakungu bari chingoko okoria engoko kwamanya kubatiswa nomogusio omotang'ani mokungu tare kori ngoko omomurekera
anyomire tanya kogenda wongina biarari engoko takori magena iga omwana karakinire ogenda ogwo egechuchu abakungu bage onjoire bakwekere abana nayo musaja kwae utari kuria engoko banyoko biara ocha kuriera buo lakini abakungu basaliri banyero kire ya abana ne kanise yegateba nga gosiri omugiro no konari abakungu bari chingoko batugute ekegusi okware kuria engoko kwamanya kubatisuroche igo gwete kanisa terwe dia tambe umaete ntu abatware enge kokore emeremo tware kobugori chibesa nebigunia egari yarenge yemera ndroba yagaetire gusi engima mugakore korukungakia kagendiri twogenda tuguta chibesa gari nyanchunga po nyanchunja abwata account yare koira na musara intu agachire banki twachikoerwo twagachire twabarero chibesa none banki mbare koigora ekanisa terwe dia tambe maete squeeze yo mole nege sie bintu rere biko batuga bintu byagenda injo maete nare gokora emeremo chinga kichie nare ngoja komente miaka nga 10 mutu twakore tinga kiembe iyo musunte ekerongo oche kurwe college Tanzania bagantenga aye muno bwangete Kiswahili koirwore naroko nande kene ngaikaka South Kenya bakamboli nga ya no maete naroka sere nganyoro oyo nde ombuyo okubwata makaratasi yo ndenga igoko genda sako rukunga sugo noko chikokore merimo naende aba bali twaringa na barwe college bagantenga enso inaroko gochi ige banda gereti ngachakera naroko naende nare gotirimbo kanacha South Kenya natira na rechiripoti kirigoli siga ono inuma rero ga moroje bintu omusaro no gachenje kungakaga na iru naroko omusaro mente bakamanya gonsuki bono ngajikwa gibashya abamansa kanisa yo maete tigamra batebiga na abantu baromba bintu mbiro tamanya inchebwe komanya ne kerongo chango ogete nge maete ngakona iru mansa na achire jinsi jiri jari sipulende kwa guchibesa bune serikali ya Kenya ne bintu binde sipua seka bakamanya kongira nga aba mansa tikababera sobo ochakera bono iga aba mansa tikababera sobo bakore bintu byabo na intu tobere gusi tokore bintu byito twakwane ke gusi twarandie ke gusi omaete esige sakukere Kenya getanya gotigike mira na aba mansa para bwe okore enyimbo yabo no era omoyino orega egetamba akiaba na bakoretega abasubate bakoiro tigamba tebi bali n'abantu abakora nyambo bamanyeti nyore bali kanisa mbali mbaonjogeti engo etwengo tano mumansa ontebinga omoyino aragotanga ni korunse eprove case yaye umanya kobeka chianga igonga lakini moyoli naende mbanya konyorwanera ekemira kyaba bono tinga nekemira nare ko batebi nga Nyasaye choro mogusi akamoa enchiri aranderia abantu aire binte byaro ky'abantu bono igo mogusi oetire Kenya ngima naende karo twarenge ngumbu ari konya gosoma omogusi garo geto moikoyo Kenyambi bono igo mogusi nero ko Kenyambi lieta liaro geto moikoyo ya onjoiru liaro kirwe liaya omoikoyo gambole tinga igesakungere Kenya tata getupwate tikirase kerekona injenga limonga jikoganda gojigalisa rugora alia sakoroka asibakoroka osengai mugusi inyoro mugusi ogasoka tata naye ngakiwa sokaga ngakiwa tokaga yani asare roro pakoko nyoro mugusi no hari okogenda Mombasa okogenda gojia segete omugusi gare kerekona Nyasaye agaseni omugusi akamoa mang'ana amaya tatigegente kebena cha koigwa kana nya koborio mugano omokeiga bagusi omaete mbabwate mang'ana ayokonyoma bakungu abange mbabwate mang'ana ande no borogi mbu arenge gusi ebagotenge bwerwete bogere bogacha gusi
bono ekero tokoigwa emegano eyio maete nkora abori tore emegano meke twara abori ng'o omogano oyo ng'ai orwete naende ng'aki ochete bono ekero nkobarigereria iga nabo ntagete gotangasa iga ebinto mbire Nyasaye ototebi tobiange twange obomwanya abanto twanje obonyasaye gosoba ntaribo egekogera abayahudi aba baetwe enchiri baranderia abantu bonsi bakemugunera nabo banga bari batebe tugunga abana banu bagateba moichore enseye bagachaka kwagacha orwake rwa papeli bagateba ntutagete kusuka bakagacha omonaro oigoro bagateba ntutagete togende gochiago abantu abo gwete mbuya bari Nyasaye okobatebia enseye ichora bakanga naende abaisiraeli nabwo Nyasaye achorire obatebire amang'ana aya moire ase engima bakanga ekero omwana bono togosomera eseni ya bono ng'a bagacha korwari sobo Kanani bagacha Misiri ase eng'encho ya enchara yachete bagachaga naende bagoteba gwimoka koruga mogende seino Kanani naende bamanya kwanga bamanya gochaka gokora ebinto ebibe Musa oyo ogoteba bono boiya abanto baria abaire Nyasaye oito gagendete gotokurera iga toimoke tomorigereri otoroseiri igore enyia etabwati mechando mwarwaire takaiyo ndamwamute kaiyo asa abantu bagochikomenya kare na kare bono ekero Yesu akogenda igoro ng'aki agotebia abanto inwe abanto bagariri ng'aki motenini morigereti igoro oyo Yesu ochirera na barakoreki na barachika bire bono inwe abanto bamang'ere onye bono muri district mwatu akagoria agasinini ndoje mwaikirie 200 bono gose gwikie gocha no comment ebinto ebisini ebikeigo mukore mogenda na nduko mwacha kogenda bukamba kurandia bairere enchiri morandi muri no mogoko mwase kurandi muri no bwo na ende mwarangari chinyomba motebia abantu bali bukamba na bara baonchoke gose bandaliwo nabo bakorandi nabo mukorandi na ende go bono ng'ai abantu abatanga nibagenda gochichise chiang'u mbuga tari korutenderega bare bachete asa abantu abachikorandiga Ethiopia tarinu no moroma etetendere mosete tie record emanyekanete ng'abantu mbarutendere bakagenda asa abantu bagutara gesobono batamanye tikende gionsi barandiri babekire kaniso naende bachire bona ayoroche ng'a inkiogo tigase kanisa eyi naende tobo munyabitina yamba tebi abantu mbale kanisa erara akukale nebitina mugusia tete ng'a tanya kwanza nsembe ya muntu ndakoreki erabe tiganya sago konye na yora muki omokereri Yesu igoro ekogoro mukristo bono nero gotebunga ayatorio asa manye ngai Ibrahim ayegora so okobatisu kwa chiri ase kanisa kwa batisiru bono nekegorie kekeyi umaete ekegori kende kianga totenga inu mwa ibole twengaki chi computer chitaracha bono inu na abantu ba mageka bono nya ba bono bagwetokia tigamba boliga igomba rebe wenda kogoka Yesu gagotebaga oyo chete mapino chete magaro bonsi ningi neso moni naende Yesu ngochare akonyore onyogo kwa taranta tori konyetumia onye tori gotumia taranta iyo ngogweka nora abaisiraeli omotori ore kororekana obwata mato lakini otabwati kende ogotera buya ogokora kirigento lakini naende goika nyomba bwao ngolisho yo moto kagenda bwaya togende tuchikunywa maji ekero mongina tangaine akamanya kumurangiria kumatenga ayo muisho yo nkiyokora tarabagari nkwaro setienda garokoba akamurage kabire ono ndebyango ayo mukorerio Nyasaye igugu mongina okotebanga muisho yo okora mu mugako muishia nkwaro setienda garokoba bona anongo kotebi bono ndi gwajaka kugamba muchioyo abangina ikitari egento kyobosoko omurandi oye ekero gotegerera iga tugatebanga twigotire lakini aseng'encho tutotageti koragereria tugateba bono ntuntorigo ntwaragera ntwa amache tonyu tosoke togende ngaya kia abageni ba minto
tigamba roseri endagera wana gocha angamuna sara agotebunga nonyora omwana naende omanya goseka ng'ae ng'ariaga isaiga ng'aingocha konyora omwana omanyete abakungu Nyasaye gabaete chisemi lakini mwachitumire bobe namba yemo mwachaira abagaka baino namba ibere ekanisa neya abang'ina nobare abang'ina bakorandi buya naye kwara bwaterio mugako wa mache nero anyora macha maya tari ekaraba gani bachiro mugako tanga gakia bagani batagocho muchego sini nyora macha na njengo esi liberera bona go gwetero oje gogochaga kwa begete uniform wengiya ngakitoko korora koko genda buo gotoko tebyo mugaka nga aye no isaini bona tigamba tebya bang'ina nga Nyasaye basiseniri obaire kegwa naende obaire merememiya emirimo y'abang'ina yagoteba kana tigocha kororekana asubuki mubwense lakini ka Yesu agocha gocha ego chikororekana number 1 naende emirimo ye mwakorire otwale district ekoro kumang'era Nyasaye ketiki naende abaranderi goseba ndari boyo naende mogendere komenta naba mwachirega nainu mente bintu ekero nche nkorigereria nina tokonya goserekea na bengo manyete omonto akorigereria ng'a abanto abangosereka ba emiaka 150 ntware ngo lakini otore Kenya kere goserekea engakichio bosibore ntori kogoka ekero nkorigereria Kenya yabono munerengiya igongo teba ng'a Nyasaye akanya ensengiya paka abantu bakorigereria chisenchiro manyete chiko chichandegete chikorera lakini rende omugusio yo moga abatanzania bagatanga kama gona nataka kwenda Ulaya enda pa Kenya chu abuna abatanzania bagotanga enda Nairobi hapa ekaro nyerera tarakwa iga abantu baya bamutetenga muse tuache tu barabwe barenge chireni chiri ba ngotera bari kogenda rera abatanzania bagotanga abane barentire gusi Nairobi no bagosoma abande muna nje Tanzania nasoma nkaligereria igo nkararo muna abatanzania bamenyete nebintu bamenyete naende mbiankonyete igo kogenda kwane Tanzania okanyogora maiso nkarwa Tanzania muna akororekana naende nkamanya muna akoba ayerende nkiora atebya abantu mogano kiora atebya abantu Nyasaye ogokonyire kwabere kanisa tebi Nyasaye ngambu yamana tari ebitina lakini nendo yobwate bitina moko musabira osaba ndariwo umaete bitina ni bya Saitani nenda amwe ya Saitani naende tekobora no baikobo bakekero Yesu akoreki achichacha konyerusia onye Yesu koiborwa bataka koita Yesu oroso musaraba igoro abantu bateba omuruti bwa Bayahudi naende bateba salieri eterio molika okobabolinga inwa abasubate ba Yerusalemu ngimokondera erere molere n'abana bango baino bono tutate kwerere kegusi na intutolera abantu baito egeko gere kanisa yeito yatakire kogenda tambe egende abali mu baito tiganda abatebe genda kamo nabaya molere kinende ngosali mole mwanya gosomia abana matatani lugha ya mama bali muno omolega mo base kongera kiara lakini nabagwoni bali mu batugutire lugha ya mama teyo lero abana nege swali bagosomiwa nege songo muna injoma tenga somiwa English medium ngachigocha ekerongo cha kobatisu nalingo someke gusi ingosomeke gusi ekerongo lekera asi sana na isato nalingo cha kosomeke gusi bono oroje ga kite ampo nya na somete kurugo ya mama ankanga kinabete fenakiura abali mu baganticherera bakateba nga we don't want those matatangi eli kiro lakini banyesiegete who are you now you teachers of Kenya moiro moko lijibe sia Kenya mwasaliye lugha ya mama nade moko somia abana lugha ya mama is very important abangi na moko somia omwana kwa moligereria kwa mwa maiso miakebere mwana ogenda gochiaria okomanya imoli abatindi imoli abaya pero moyo ino yere swali tatiga mbika bikabe nena kwa na bire bika bira bine bika bira bi mo base ko biondo ka bira bio ebine bika
Bakatenga barabara mrefu ikosi nini? Akosi Rufumba. Mwanamke msuri akosi nini? Akosi kasoro. N'umusacho muya nera tanya ko burukende nera bakatenga mukungu omubi. Lakini rende bakateba iyo. Omongi no muya gakwa gache nyumba yaye. Na ndo omongi no mubi gakutagura. Bono igomo gakerere ndo mubi. Omuga komobe abagutagura. Ige twasoma omokomo gomba oteneneta abaisiraeli ekanisa ya bono ni ntutora abaisiraeli twabadisiru twabere nyomba onye nto okore emirimo emiya nabo tobwekaine omutori nabo tokoragererwa onye nto okubatisa abantu onye nto okore emirimo emiya buna bono tiganda ababoliga edistrict ya Mang'era mubwato murandio basokire kurwe kanisa yemwe district ya Mang'era district mubwato murandi abana barandi abasaye tiga basoke baba barandi abangina mubwata abana baino tiga baiseke basome bagende muna bono kamagambo yacha kama atega abu college chage to ekosomia abantu bono muranga na kamagambo mata gutirimoka kurwa kwagana gwasoma onye mubwati murandi bono tigenda baboliga ngakino murasoka gochia ekaro moko toma abana gochisi komo kugwo mwana muna bono njeka ona arwete seito nyali bali bantete nga karagenda lakini ora negochi abongo genda bantenga twakororire aba machoga mbako kolera bobe aba naende no nyomete kuri machoga na njomete no mu machoga ndi amanganare mai gonya maite keregendo mura ntenga timayeti ego garagambu ali bandi ali ba agotebere no omwana bo mulisi ayengi ogwetogeri abandi bagochikoigwa bamutwira amate bateba oino mube ali bano no muragereri ali batato okorega ashingia otagotiga nayo engaki yiga nayo okorega ayo takoro burandi rende nkimoko bera ne moko tenda gochia igotari ali banacha kurandia igona ale ntanganya saba konya tokore meremere ngaki emiya nande naboli oyo monka muboliga muno okora mumonto umwakwa maguto nyasaye bona ye ekaroko chakabo mwakwa maguta ingogo chako mondara akora amaso gosiwa abantu norore bi kani abantu abo abakristo ntu togotena umukwani omoga kwana iga abakristo togotenena twarandi Yesu buya twateba embuya mbuya lakini ego ikinga kiyemo nande twaonjoka sato mororekane live obogima bokororekana tatiga abagaka baitu barabumbari esikwa yabange barabake abagaka ngaimu agenda bwana ndike bachandete nabasaye baitu soachi kwaya motere abasaye barabune chiskuru bakale ntori ko baita lakini nende naende mobo murandi naende bono ntagete kwa piri ngotebaiga inchia sina abeire burandi bwane na randi na tete tingwa gachakanisa muneyo lakini abarandi barabuo na bonko meki na bonko ntebyo monta onya na asomete umurugi one ko form 2 akabo murandi bono igo ukurandi bono musubati ino mu machoge ekara aigete bona kamatebi kara agenda nge skuru aso abantu bakansekera bakantura mate tanga oreri ichara abangina bakabolinga anga iria isa data aso kurujisugulime oche ogende sukuru akagenda Tanzania akasoma amanya ko mbolinga chisukuru cyabora kanyo ko chakonda Tanzania ngatebyo mwalimu oli osometi ngatebete taroje graduation yana umwalimu oli osometi umwisi ko yakamasomi nande ngagenda graduation ndene mwana byana bibere ngamade na achirega iyi ni story aye story kyokolika omongino no somiro bero murandia ekeraro murandia na matenga injomete kwa bero murandia nkabwata kamura kamo muro mwawa kamura kake ka korete ko lyo kindo gabo ngakaira kanyangara ngara twara kebande yolengi na tabwate kebande ngatebo no mwana one kamubwatere passport ngachaga mate kamubwatere birth certificate mongino na kamulika nere umuro mwawa kamulika nero mugaka nero mugaka uswadi yaga
kamwira ko gakasomo obanyagitari Tanzania no kare gakinire esutie na kukangorerete omwana oikiri abana babere ari umunyagitari Arusha akanyoma mu Tanzania oiru obole muchieke 30 amenye taroro oino mu machoge bono nyari bana ngokole binte tigamba de abana banyasaye rani enchiri nantu imukereri Yesu kuri kosa bandalibo naye imukereri naye musubati toko bomo kokopaka ebintu bigokonyu kwanga muna bona atenga abana besukuru tigabagende basome naye ndo mwana karago some bagatenga karago some umuiseke wasomire gesaku ekarago some umumura igongi wasome itinta getiko batebya bono enu muri komanyayo igencherende ngabangi nabamoreka nande karona aroche kola chia gitega omobera ngatebya abakungu bali abarenga irumwe igete isano seto inchwe masome tataga mo chikosi cyarore nyanju cyajira bakateba ngakora barenge ichiro ye chombega ali omobera nkababoli ngamakore ichiro ye chombega amajogo mete nabakora muri mogo salia marieta mwasalia bintu byenu ngabatebiga muri gukuna kole chikabekwo omoise koyo omo ochieta gasoa gasoma chikosi ya chiteri nyanju ya begete tekeniko na ande no ali ikira ali mali igoto gwete history ayengi otari gosomera oli kukwene genya saba konya to mugari nyasaye goro so andalimo into nto wekana abaisraeli bali nyasaye tenchiri barandeli abande bakanga igomo omokoli olengo mogomba igoterete gesakukia abaisraeli babono nintu ina application nakora nande ngimutagete makorera gwetania onye toko bo muntu okorandia naboko babusa lakini kora arandi inki nabo no kumambe na tokotinde kega tokotera haleluya tokoke igoro gotinde okunkoro gose bandali naenda abande bali bo baeta makweli na nyore nse amakweli gose no gotimoka ekero wakorire emereme miya bono musekera nyasaka matebinga njoti moke abaisraeli baroje mbera ya Musa agwa kuona lakini igoro no ali tusabe mutongi nyasaye twaligereria malika machenu ogoto tebinga ekero kwaruete pete ni ugataka korie ndagara nyoleti gwachete koragereria ebintu lakini omokori ogotorokia amang'ana manene naringa na into tutakoretie emereme emiya nabo tokoragererigwa togokora emereme emiya nabo ogotosesenia ase chinka chiaito na ase nyomba chiaito edistrict yasi yaikire bagendete kobaiga ntoganeti nere egendere komenta koruga ekerebwate pastor Cherusaro abalisi baro abagaka baro abangina baro chikwaya chiro chikwaya na chibachi kanisa isano na chibachi kwaya 10 ase kanisa naye chikobaka baseseni na ndeka otokorigereria matera na ara ya mabo okorani togotumia tokonya omanene eka otogochigo soa ense mende oba mona intu otora ase rieta ria Yesu yoro mobori itu amen. Kara butarakeigo ntango bali bega kirine patriarch yeye mata bana bagaka banene no twanjete ko migereria gara twana advice toroje meremo na yarura atambe I think na kwa abanyorire history gete yera gakonya ogero manyanga no bwate nsemo oganeri gokora asing inchi nyomba ya Nyasaye pastor ndora Mungu akubariki nenda na ko momenta matuku anagotosemia na bago tokwanira iga barandi serious nande ga atari kwane timu na kerago tokwanira na masineting obaseme bwa yembo konyate asogo kina we kanisa na makobwa mona asobo kareri ekere timu elia ya genda rogorari kwebanga kwa yakiyale goja next tinsalia Ochengo ni family ukaniokoa toka kwa adui zangu.
tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Inueni macho, mtazame yote yanayotokea juu ya nchi na bahari. Kila kiumbe kinastaajabia dunia inavyokwenda kuanguka. Wana wa Mungu, tusilale, giza linakuja, lautustus. Inueni macho, mtazame yote yanayotokea juu ya nchi na bahari. Kila kiumbe kinastaajabia dunia inavyokwenda kuanguka. Wana wa Mungu, tusilale, giza linakuja, lautustus. Nani atakaye tuficha mbawani mwake tusiangamie? Tusiangamie, ni huyu Yesu tu, ni huyu Yesu tu. Nani atakaye okoa watu wake wasiangamie? Wasiangamie, ni huyu Yesu tu, ni huyu Yesu tu. Wakati fumbuliwa, wakati jua na mwezi vikitiwa giza, kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Wakati fumbuliwa, wakati jua na mwezi vikitiwa giza, kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Enyi kundi dogo, Bwana wetu aja. Iweni na imani kuu na subira kuu, wakati ambapo dunia inapokwenda kuanguka. Wana wa Mungu, tusilale, giza linakuja, lautustus. Inueni macho, enyi kundi dogo, Bwana wetu aja. Iweni na imani kuu na subira kuu, wakati ambapo dunia inapokwenda kuanguka. Wana wa Mungu, tusilale, giza linakuja, lautustus. Nani atakaye tuficha mbawani mwake tusiangamie? Tusiangamie, ni huyu Yesu tu, ni huyu Yesu tu. Nani atakaye okoa watu wake wasiangamie? Wasiangamie, ni huyu Yesu tu, ni huyu Yesu tu. Wakati fumbuliwa,
vijiti wa giza. Kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Wakati dunia ikifumbuliwa, wakati jua na mwezi vikitiwa giza. Kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Kwa nyakati zote na majira yote, wanadamu wote tumtafute Yesu. Kagerete monyorete ngarero lunch no tware kuriera bintu biri biye bya mwaro isia na tware koreta asara ndiyo kana mwaerero emwokorete bintu tusangiramo tuli biri mwareta ikiara litikorio gosherekea kero tukanyete bari okora nganga mbara ikanga ekwa yende yare gocha ere lire taratera yawe sibori njungo Tirumboka, igonde tabasa kosoka, kogosoka igogochie ugogenda ka, igogwasaririe meaning ya celebration. Twensi na twara kabera, tonya kona okara ngamusio kambi gambuti kambi chishire gocha. Yawe sibolite iyo, abajete kakale. Chirende. Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha. Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Shani, akalita jina lake Ebenezeri. Hata sasa Bwana ametusaidia, umbali huu ni Bwana. Ingieni malangoni kwa kusifu ushindi wake.
bali akatwa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akalita jina lake Ebenezeri. Hata sasa Bwana ametusaidia, umbali huu ni Bwana, ingieni
tigandara lake naendoteba ndebi siake okora gukwana nyego ndiakeigo erindebo kendorere isikotendia nyego ndiakeigo erindebo kendorere isikotendia moto moeroteba tigandara lake naendoteba ndebi siake okora gukwana nyego ndiakeigo erindebo kendorere isikotendia nyego ndiakeigo erindebo kendorere isikotendia boka mambia kegi machunya koremere moya onomopya moherio wembere moyao nanyorengere yao boka mambia kegi machunya koremere moya onomopya moherio wembere moyao nanyorengere yao Ritoronge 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 moro tago kuna nonya neritori tago kuna naigoro tago soa Ritoronge nonya neritoronge Ritoronge moro tago kuna nonya neritori tago kuna naigoro tago soa. Rora chingiti chinde chire no morai korinde chimanyeti chinga kichae omenta kurara elio batakamboche igoro ryao unamoibiera gocha elio batakamboche igoro ryao unamoibiera gocha Rora chingiti chinde chire no morai korinde chimanyeti chinga kichae omenta kurara elio batakamboche igoro ryao unamoibiera gocha elio batakamboche igoro ryao unamoibiera gocha boka mambia kegi machunya koremere moya onomopya moherio wembere moyao nanyorengere yao boka mambia kegi machunya koremere moya onomopya moherio wembere moyao nanyorengere yao Ritoronge nonya neritoronge omoro tago kuna Ritorende nonya neritori tago kuna naigoro tago soa Ritoronge nonya neritoronge Ritoronge omoro tago kuna nonya neritori tago kuna naigoro tago soa nonya neritoronge Ritoronge omoro tago kuna nonya neritori tago kuna naigoro tago soa nonya neritoronge omoro tago kuna nonya neritori tago kuna naigoro tago soa nonya neritoronge omoro tago kuna nonya neritori tago kuna naigoro tago soa Ritoronge nonya neritoronge Ritoronge omoro tago kuna nonya neritori tago kuna naigoro tago soa. bari batebeti kung'a bagende gochiari na mugaso ntwabwate emipango emenge iga ntwaikera bori mwengo gototena nkikegenderete enseye gaki totena nkikegenderete ekiagera
It is too much. Okomaji yani koko ira jinsa ibere. Okomaji koko ira jinsa ibere. Arakisa tika ko ira jinsa ibere na noko maji. Ntobwate binto binde tokora. Buna tuaba tebe tiri tikone dia celebration. No moyega omuya woko inyora buna tuachaga tekuru ritangani abondo cha masiara mayaiga asumaire tibuya tuganyete keke gaki ese nyangire keke kego chambo beigo gaki iga ntoko motenya sambi yamono asa mangana mayaya akorire asogo twari bagana intuko bamoyo goikere serebuni no manyete ng'abantu baito mbare tuachagete na baro bwedini abatwachete gochoini ababaru etendere bataiyo ayerende nyasaye takorende tibakabono ma naye gocha kukune keke buya mona asengenche ayo na barare ko irari bageri erinde nsabe asengenche ogoso asense meyega ya keke ende karana akorire abaminto mbagende bosyo asengenche okoroberia okora buna twaroberia
bono tiga twire ribageria ase eng'encho ya ogosaba. Tata Nyasaye togwaka mbuya mono ase eng'encho ya obogima gwatoire ase amatuko onsi korwa oyomo kwamobegete ase obweko bwense goika rero kwarorokanire ase tore rituko ase erinde ase ogwechandera emeremo yao ima ase ekalo yao. Na bono gwatwenekeire kegima ng'a emeremo yao negendererete ng'a nonye nabachaki bedini eye ase ense yaito babete abange bararire, lakini nabo emeremo yao egente koroka gocha ase obosibwa abana bao ekero ase ekero na engaki ase engaki. Na goika bono kwaretire bosio ekemanyereri gĩa gotobwatania na goitaberana ase omogoko omonene ing'a ya maene ase rituko ria rero kwaorokirie koreng'ana korora buna emeremo yao yakorekire korumaega goika bono. Tware gosaba ng'a bono ekero tokochi kobutora ekeki nabo igo goserekea ase eng'encho ya engaki eye iga na ring'ana eri kaba amo na intu aye omonene otogigwe na emeroberi egende goika yaerire buya esiko nebakobikoiranire twasabire tugenete ase eritwa ria Yesu Kristo ero omobori oito. Amen. Bono abari bosibwa ito mbachake gokora emeremo gwaetera ase eng'encho ya okonacha ekeki inde toyechaka ase eng'encho egwenerete ko ekeki eye gekonachwa nabo nare gosaba ng'a ase eng'encho tware goserekea emeremo emiya yakorirwe ase amatuko aya onsi nonye natiekire gosaba naende nabo twagekoyekora in a special way ndangeri omorisi obara naende gochaiga isi obara nchu morosa ekiagera ase enyangi na ase esereri nabo amang'ana akobaiga gatokonacha ekeki ekenakia ekiorokereri kia ogoteba ng'a twakorire esera ase enchera egwenerete inki omorisi obara kwae gokwana tomanye konacha ekeki naende torosa ase amang'ana aye. Yanare koirania Nyasaye ng'a mbuya mono atokonyire naende twaikire engaki eye togocha konyora ekeki eye eki totamanyete ng'ange ocha koba aroro Nyasaye ogeikiranirie Nyasaye nobwo emeroberio naende Nyasaye ngoikerania are keria atageti twensi totwara okwegena nogosemeria ase emeremo ya Nyasaye nagoikeranerie buna ebirengereri biao bire kora amosabe naende omwegeke. Onare gosaba omopasto ito pasto ito cherusa pasto ito toranderia karibu gocha nchigocha omogaka nare gosaba ng'a ekero togochaka abagaka aba batobutorere ekeki eye ase ogochaka ekero mokobara erinde ekeki eye igerikire ng'a the SDA Church celebration 150 years of existence in Kenya. Aberikire igo ng'a emiaka emiaya yamo na 50 ase ogoserekea kweri tuko ria rero eri edini ya 70 ya Advent ya irire asoko baiga ase ito Kenya. Bono nare gosaba ng'a omorisia otene na pastor abaria erinde mobao moyo. Okay. Yes, I am proud to be an Adventist. Yani ng'a ninde no mogoko ko ose nkwetogeria ninde no mogoko ose nkwetogeria koba omu Adventista. Igo ng'a ng'ane ina begoteba igo ng'a igo togwetogeria koba aba Adventista ase Nyasaye atoraire ase miaka 150 edini ya itoko base ense ya ito ya Kenya. Karibu sana. Tabonare gosaba pastor abaiga morisi nchotire na pastor aberaria torigererie chi kamera iga pastor bera gatia pastor Jerusa bera mukaro mugakara buno mugaka bera erinde timanye tinga omongino rio mogotu oyo monjo ongino mogotu mongino mogotu ora bwe miaka bweta abande maburio maete kanara mogotu ngayare meri incho kotekara togoserekea tokonyora ase twarure gatokorora meri twaro morisio bara twara pasto ito ondora ntorochie magana muna abaire kurumaega naraye bono tokoinyora mbuya mono narorire omogoko monene Nyasaye oito no muyo twanchire bona abakobara nabo mokorora
Vera nsema abu igo. Ona nale gusaba ng'aba dikonesi baito. Erinde mobwate obarae. Akaramo ko bawo muyo. Inde babutorekeke. Abadikonesi njugo cyo busia njwe nsema egara mo bawo muyo babwate bonsiga ekara bakubutora. Babwate bonsi ekara bakubutora roro muyo. Abe kokoboko yani nga ogotangasyo Yesu atarari ni buruti bwaye tobe toko nacha sotoko ba sobo kolari we rigererie bicha kamugonya konacha rigererie bicha gocha na rene kioro kera kyobo maba bakoro bakorire asogo toikia ngakimware gote basinya sai bago ikaransa igo muko basao bago ikaransa algo sabo mudikonesyo yomo aba gotwa baba go sabi gwanera sabi gwarie yemo na hende momwerese nga oire turubena omotebi nga ene mirimirie miya ba kolete togo serekea ase miake amina ngakimogotewe biya mono kero yo monko nyorare ne keke enenere asesere arero Biyamana asomoro bali tu awatanire abana bale bosiaiga ekereke nanda kyabo gekobego ainde we ababale mutube yareganiri omogweta iga moko match moko egwa moko nyako match gochiro ababonsi to karansete inkolete rumu bwasore opike yemo na uko nyako sereke uko igubuya karuto nyako match abaiga bona bako match mbali gotiga ntobe to nyako match go paka tuasaviri abantu bonsi ga erinde omonene ito abakwe asesere yiga engiya Nyasaye atwareganiri ase na intugo ikachinga kibune chiga omonene no muya omwegenwa biyamono kare bakwegwa iga baruwa bachako match abadi konesi be karansta igancho chimoto konya sense me anga nkoro kangabuna nakwana anga mwimo kariyo karakini bona umundi gereti ma ruto chire nonde nchwele to konya gweta iga etobere bwango yamono abati kabacha kumachi ne bakuri iga abakonya kumachi Kisani chibeka igo biyamono imukie sani kanyagweta iga savu inerega situa cha rero ande kobwa tumole ko ruhari muno moko nyakobutora iga mwaruri baga baba bwata Gladys werensemo igo ogweta igo monto piki kokanda Tunamshukuru Mungu kwa kazi njema hii ambayo amefanya kwa viongozi wetu wa kwanza, na Mungu akawatumia kufanya kazi mzuri hii ya kuleta injili katika eneo hili. Tunashukuru kabisa. That is Red.
At a hold. March. Left, right, left. Red. Turnings. Okay, sawa. Wako nya komachiga, wako ira na wako nchukana na ino. Red. March. Left, right, igo wadikonesi estigo etago right, nyore. Left, right. Ay nabora arone keki. Lo. Nabora arone keki kumbe no kubwata na mwana sa nchire to serekea so kubwata no. Aya ncha konyore gentekyo. Mwana nya sa tusinye karotora abe to sere. Igo. Shot for this, shot for this, shot for this. Tunamshukuru. Akara omurwoti akoira naso wiko bwense left in clean. Nayo toko. Left, left. Gwansa bori engiya. Igo buya mono. Iya. Buya mono badikonese baito, buya mono. Igo ikere kero yomo nande ntuate bani turiko genda lunch no tukuragira tugukura matera naro toko moto nyasaye asa matera singe sere yabono ai no le negesho wacha kororaya aende ngana bune na boko ya kwa yesierie kwa ranga telindie yo kero kende lakini nengane nena so sibwa ho kyagara mbale baga neti baikere ngana bune yembayo ayenya sawo wero muya okorendire okaire libaga komera nabantu banya sae twensi asinga njogo serekea omonena abaseni kegima into butterfly. Ready. 20. 1, 2, 3. Omonena obeiro muya ene sere nene red. Change into no more matching. 1, 2, 3. Today. Tunawashukuru wote wanaotutazama kupitia mitandao yetu. Tunasema asante wote kutoka Kosti wanaotazama kanisa letu la Mangere
wilaya yetu ya Mang'ere inapoleta mambo ya kusherekea kwa miaka 150 ambayo imepita, watu wa Maliakani, watu wa Memorial Church, watu wote katika Kenya yetu mzima, tunashukuru sana. Samburu SDA Church, tunawaona mkitutazama. Hapa ni kanisa letu la wilaya ya Mang'ere. Wote muingie ndani katika ibada ya siku ya leo na sherehe takatifu ya kumshukuru Mungu na kulitukuza jina lake kwa kuwa ametutoa kwa umbali sana hadi siku ya leo. Nashukuru sana kwa wote ambao wako ndani kwa kututazama na kusikia na kuona yote ambayo yanayotendeka. Tunawaleta wote kusema ni asante. Wote ambao mnaendelea kusikiza haya ni kutoka katika wilaya ya Mang'ere, ikiwa katika mtaa wa Ogembo. Tunawashukuru sana wote ambao wanaotazama. Ni sherehe kubwa, sherehe ambayo inamtukuza Mungu na kulikumbuka siku hii ya Sabato na kukumbuka miaka yote ambayo Mungu ametuongoza tangu kuhubiri kwa Sabato kuingia katika Kenya yetu. Tunashukuru sana. Mungu wetu wa Sabato ainuliwe kabisa katika hali zote. Kwa hivyo tunawakaribisha wote wanaotazama, wote wanaotuona, wote wanaosikiza yote yanayotendeka katika wilaya hii, tukiwa na viongozi wote walioanzisha kama mzee Obara ako pamoja nasi na wazee wengine kama mama Turubena ako pamoja nasi na anatusikiza. Wao wote walianzisha kanisa letu hapa la Sabato. Hivyo mnapotazama kutoka eneo zote Samburu, mkiwa huko eneo la Coast, tunawaona. Tunashukuru sana. Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Na hii ni sherehe takatifu. Tumekata keki ya kuonyesha kwamba walianza wakiwa pamoja, wakikula pamoja, ndiposa wakiimishana pamoja, na katika hali hiyo imewapasa kuleta injili ya Yesu Kristo hadi eneo hili. Kwa sababu hiyo tunawakaribisha wote katika Sabato takatifu, Sabato ya Bwana, ikiwa wa Pathfinder wetu wote wanaendelea kuburudika katika ibada ya siku ya leo. Watoto wadogo wanaoitwa adventurers, wote ambao wanaitwa beginners, wote wako hapa wanasherekea. Ni sherehe takatifu, sherehe ya Mungu, kushukuru Mungu kwa yote yale ambayo ametenda kwa ajili yetu, kwa kuwa kama sio Mungu hatungekuwa na uhuru huu, kwa kuwa mwanawe Yesu Kristo alishuka akajinyenyekeza. Hayo ndio tulipata kwa mahubiri ya kwamba Yesu alikuwa na mengi na alikuwa tajiri mbinguni, akaja yote huko mbinguni, akaja duniani kwa ajili yetu, akajisusa kabisa. Na hivyo tunashukuru wote walioanzisha mambo ya kuabudu Mungu wetu kupitia kwa siku ya Sabato, walioleta injili hii hapa kwetu Kenya katika miaka ambayo imepita. Tunashukuru sana. Mungu hawabariki, hawakumbuke. Biblia inasema kwamba tukumbuke yule ambaye alikuhubiria hadi ukasikia neno la Mungu. Hivyo tunawakumbuka leo na tunasema asante, asante kwa baraka yote. Na kama kila mmoja amechukua na kusherekea katika hali hiyo, naomba Mungu azidi kutubariki. Mungu azidi kuwa pamoja nasi, atuongoze katika kila hatua kutoka hapa na kuendelea. Mungu azidi kuwa pamoja nasi kupitia hivyo, ili tufikie hapo kwa wakati huu, ndiposa tukae hapa tuendelee kula chakula na mchana bado tuko. Kwa sababu hiyo naomba kila mmoja asimame ili tumalize kwa maombi. Kila mmoja asimame ili tumalize kwa maombi. Tunashukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nasi. Hebu na tuombe. Mfalme wetu aishiye juu mbinguni, kwako twaja, tunashukuru jina lako. Asante kwa wema na fadhili zako kuja kwetu. Asante kwa upendo mkuu ambao ulidhihirisha kwetu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Sasa tulikuwa wateka, sasa tu huru kwa sababu ya uwezo wako. Baba, tunashukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi hadi wakati huu.
tumechaja mikononi mwako tena katika vipindi vitakavyokuja. Baba, uwe pamoja nasi na utuongoze katika kila hatua. Umetuongoza kusherekea miaka 150 ambayo imepita, neno lako likitangazwa kupitia waumini wako wanaostarehe na kupumzika siku ya saba, yani Sabato. Baba wetu, tumechacha kwako, utende sawa sawa na mapenzi yako. Utulindie imani ambao umeweka ndani yetu, ili tukangoje tukiwa na imani hiyo katika hali zote. Saidia viongozi wetu, kwa kila mmoja, kwa makanisa yetu, kwa idara zote, ili zote tuendelee kusonga katika imani ambayo umeweka kwetu tukiwa kwa umoja. Baba wetu, michacha kwako kwamba utatenda sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba hata kuamini. Amen. Mungu